Mamá Naturaleza es una diosa de gran belleza. Cuida de todas sus crías con mucha delicadeza. Si te gusta leer y a Mamá Naturaleza quieres conocer, entre versos y colores, animales y flores, escondida en este cuento, te va a sorprender. Hoy por la mañana, subida a una rama, ha tenido un hijo la mamá koala. Está tan contenta y tan emocionada que le come a besos mientras le amamanta. Cogido a su espalda irá el koalita porque es lo que quiere y lo que necesita. La mamá canguro ya no salta sola. Dentro de la bolsa que está en su barriga, lleva todo el día a su cría metida. Mamando y creciendo irá el cangurito, unido a su mami hasta el infinito. Y como no tienen ninguna prisa, brincan alegres sintiendo la brisa. Haciendo el pino bajo una rama, Mireia, la zarigüeya, a sus pequeñas canta una nana. Teta, teta de mamá, en vuestros sueños estará suave nube de algodón, dulce miel del corazón. Teta, teta de mamá, en vuestros sueños estará. Y así, las 4 juntas en la bolsita, maman y duermen bien calentitas. Surcando el mar sin tocar la arena, nada que te nada la ballena Elena. No tiene motivos para sentir pena, porque ha sido madre, esa sí que es buena. Va la ballenita pegada a su cola, jugando, riendo, saltando las olas y escuchando el canto de 1000 caracolas. La mamá chimpancé por la selva africana, con su cría a cuestas va de liana en liana. La pequeña monita va bien sujeta, abrazada a su madre tomando teta. En su cuna de hojas, cuando anochece, mientras Lolita duerme, mamá la mece. Entre la copa de un árbol asoma un cuello muy largo. Es la mamá jirafa que ha tenido un hijo llamado Rafa. Como es pequeñito no llega a las ramas, pero a Rafa eso no le preocupa, porque mama si tiene hambre, mimos o pupa. Y por las noches, cuando sale la luna, con sus largas patas, mamá lo acuna. En los bosques de Asia, la mamá tigresa da de mamar a su cachorra Teresa. Todos sus hermanos ya comen chuletas, pero ella prefiere tomar teta, porque le sabe a sopa y a croquetas. Y si cuando mama su mami le besa, entonces le sabe a tarta de fresa. En un bosque frondoso, la mamá orangutana mira embelesada a su cría Ana, que cogida a su teta, mama que te mama, la mar de agustito entre sus brazos de lana. Se miran, sonríen y saben que se aman. A las 11:05 la perra Roberta salió a pasear y toda su prole con paso ligero siguiéndola va. A las 11:15 los 6 cachorritos ya no pueden más. Anda, mami guapa, échate en la hierba para descansar, pero panza arriba, que con el paseo las tripas de hambre empiezan a sonar. Los 6 perritos tan juguetones pronto se agarran a sus pezones, porque en cualquier sitio y en todo lugar siempre es buen momento para amamantar. Hoy de madrugada, mamá Josefina se ha puesto de parto en la piscina. Al poco rato, dando una voltereta, nace en el agua la bella Violeta. No le ha dado tiempo ni de respirar y ya la pequeña se ha puesto a mamar. ¡Qué felicidad! Sus papis no pueden dejar de llorar. ¡Qué gran alegría! Esto es aún mejor que la lotería. Y con gran ternura y mucha teta, criarán a su dulce Violeta. Y al irse a dormir, mientras ella bosteza, le contarán el cuento de Mamá Naturaleza.